Nahuye kuri uyu munsi, umunsi navuga udasanzwe kuri ubu bushikiranganji, kuko ni ubwa mbere duhuye. Mbere nkaba nibaza ko abenshi muri mwebwe bashobora kwiyumvira ati: "Mbega ni kubera iki yiyumviriye yuko duhura turi ubushikiranganji bwose?" Nico gituma nabakoranije mwebwe muri mu bushikiranganji butegerezwa kuzana amahera menshi akoreshwa mu mwaka muri budget. Amahera menshi ari kuva iwanyu. Nico gituma inkware zisezerana mu masesa, ko dukeneye yuko amahera yose ategeka kwinjira mu kigega ca leta yinjira, ayasohoka agasohoka agiye gukora igikorwa. Nico gituma rero nabakoranije, kuko inkware zisezerana mu masesa. Nshaka ko mubibona ubu nyene, muce mwivyukiranya, nce mbona résultat hadaciye n'ukwezi, kuko utarose ukunegura ntushobora kumenya amafuti uba ufise. Nico gituma rero nabakoranije uno munsi kugira ngo twikubite agashi. Rero reka duhere kuri principe fondamentale mutazi, ni ingingo ya kabiri y'ibwirizwa shingiro. Murumva ingena iri important, kuko iya mbere ivuga iti: "Uburundi ni repubulika imwe rudende, yishira ikizana, itegamiye idini na rimwe, ishingiye ku ntwaro rusange, yubahiriza ubudasa mu vyerekeye amoko n'amadini." Iya kabiri ngo: "Agataka k'Uburundi ntigashobora gutangwa, kugurishwa canke kucibwamwo ibice." Iyo ni mwese mwe mwirirwa muratanga. Ubu ndazi muca mubaza ikibazo muti: "None ko bavuze ngo agataka k'Uburundi ntigashobora gutangwa, kugurishwa canke gucibwamwo ibice?" Ati: "None twirirwa turarenga ibwirizwa shingiro?" Ndabibabwiye kugira mwumve ishirwa mu ngiro zayo. Nama ndiko ndabisigura, mugabo ubushikiranganji butavyemera. Ubwa mbere, murazi yuko hariho ico bita impôt foncier. Kubera iki irya impôt foncier? Ni ukuvuga naho baguhaye, ntibaguhaye kuko uguma ufise redevance, ni nko kugutiza. Nico gituma utanga impôt foncier, kugira ayo mahera aca aja gukora ibindi bikorwa vy'abenegihugu nabo. Ako kantu uriko uraprofita kuri iyo parcelle baguhaye, ico kibazo baguhaye, abenegihugu nabo baronke ko akantu nako, hubakwa amashure, hubakwa amabarabara, hubakwa ibitaro, mu mahera avuye he? Muri ya impôt foncier. Iki gihugu ni gwacu, nagenda bibabwiye, kandi tuzovyumva ku nguvu ko iki gihugu ari gwacu. Nta n'umwe tugumirije. Dusonze, dusonze ni mu gihugu twigumye, kuko twareka kubirondera tubona. Rero nagira no munsi ndabereka ingene iyi ngingo yubahirizwa. Murazoraba iyo muriko muravuga muti: "Ngaha niho dushaka kubaka igisagara canke ikigwati canke ibarabara," murahagura canke mutanga umuzibukiro? Ntumuzibukiro si ukugura. None ntimuzira différence entre kugura n'umuzibukiro? Umuzibukiro bakubwira bati: "Wewe aha tugira tuhakorere l'intérêt général, none va ngaha ja harya, akira les frais, canke turaguha ahandi, canke turaguha amahera yo kwironderera ahandi hajya." Nico bisigura koranya bene gihugu: "Tushaka kubaka ibarabara, tuzoca ngaha." Ahubwo nabo bakajamwo no mu bikorwa, ati: "Turahiriwe, ibarabara riraje, amatara n'amazi bizoca bikurikira, ahubwo dushigikira umugambi." Ukanka, bagasigara baragumuka. Ubu rero nimutangure muba abantu. Tugiye rero mu ma détails, tubanze twumve yuko ubushikiranganji bwanyu ubwa mbere nibwo butanga ishusho y'igihugu. Uburundi ari ubworo bibonekera mu bushikiranganji. Ibi vy'ubushikiranganji bwanyu bwakoze, ubujejwe gutanga ishusho y'igihugu ninde? Ni mwebwe. Ujejwe gutanga ishusho y'igihugu ni mwebwe. Ubwo iyo shusho y'igihugu murayitanga? Ishusho y'igihugu ubwa mbere ibonekera ku nyubako rusange, ibonekera ku dutaha hehe, duca mu nzira imeze gute. Ico nico cerekana ishusho y'igihugu.